Dans la bibliothèque sous le ciel de Venise, chaque président laisse une image figée. Le temps passe, les regards changent. De Gaulle à Macron, l'histoire s'arrange. Charles de Gaulle en grand uniforme, debout dans la bibliothèque, imposant et conforme. Pompidou suit la même place, même décor, mais dans son regard, un élan encore plus fort. Portrait figé dans le marbre du temps, huit présidents, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure. Dans chaque photo, le reflet de son heure vient jusqu'à sous le drapeau tricolore. Premier costume de ville avant plus moderne s'instaure. Mitterrand s'assoit à Montaigne entre les mains, pensif et grave dans un éclat lointain. Portrait figé dans le marbre du temps, huit présidents, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure. Dans chaque photo, le reflet de son heure vient jusqu'à sous le drapeau tricolore. Premier costume de ville, un vent plus moderne s'instaure. Mitterrand s'assoit à Montaigne entre les mains, pensif et grave dans un éclat lointain. Chirac au jardin sous un ciel bleu intense, drapeau en fond, posture de confiance. Sarkozy dans la bibliothèque, drapeau en premier, la France et l'Europe côte à côte alignés. Hollande en mouvement, naturel et simple. Dans le jardin, une image qui décompresse le symbole. Puis Macron appuyé sur un bureau ancien, les livres, deux iPhones et un cocon gardien. Portrait figé dans le marbre du temps, du temps. Huit présidents, chacun différent, différent. Les symboles changent, mais la France demeure, demeure. Dans chaque photo, le reflet de son heure. Des regards, des gestes, des époques entières, entières. Sous l'objectif, chaque président en lumière, en lumière. Il passe, mais la République